Cocinando con Julia, Natilla de Colombia. ¿Quiere comer un postre que sea exótico y para Navidad? Vamos a cocinar el platillo tradicional de Navidad en Colombia, natilla. Natilla es un pudín dulce y la come con una cuchara. Me encanta natilla y yo soy una aficionada de ese platillo. Es importante que obtenga los ingredientes baratos de leche, maicena, leche de coco, polvo de coco, extracto de vainilla, azúcar, sal, mantequilla, canela, los palitos de canela y leche condensada del supermercado. Primero es necesario que ponga 4 tazas de leche y 4 tazas y 8 cucharadas de maicena en un bol y mezclarlas juntos. Si analizamos que no es nuestro error, que responda Cupido ante Dios por jugar al amor. Dormido, dormido, Cupido se equivocó. Segundo, vierta 4 tazas de leche de coco y agregue 2 tazas de polvo de coco en una licuadora y combínelas. Jugar al amor. Dormido, Cupido se equivocó, Cupido jugó al amor. Dormido. Coloque 3 palitos de canela y ponga 8 tazas de leche en una olla y póngalos en la estufa para calentar. No espere mucho y agregue la mezcla de coco. Después esperemos para hervir. ¿Qué voy a hacer con tanto sufrimiento reprimido? Cuando está hirviendo, yo sugiero que ponga 4 latas de leche condensada y una taza de azúcar con un pellizco de sal. No se olvide reducir la temperatura próxima, mezclas por lo menos 5 minutos. Oye, ¿y qué voy a hacer? Además, yo insisto que vierta la mezcla de leche y maicena. Mezcla por 10 minutos. Agregue 2 cucharitas de extracto de vainilla y 4 cucharadas de mantequilla. Por último, mezcla por 20 minutos. Dormido, me dejó mi corazón partido, corazón partido. Dormido, yo no sé lo que voy a hacer conmigo. Esparza la canela, lávese las manos, está terminado. No lo coma rápido porque es muy caliente. Yo recomiendo que refrigere por 2 horas. Estoy emocionada que vaya a probar este platillo delicioso. Espero que disfrute esta receta para 24 personas. Celebremos Navidad con las familias y amados. Yo deseo que vaya a viajar a Colombia y coma natilla en la cultura de origen. Gracias. ¿Dónde podrá llegar?